Burada da sarımız var. Güvenlik. Güvenlik. Güvenlik durumu yok, çok yok. Evet. Köpeğimiz, diğer köpeklerimiz arkada bağlı arkadaşlar. Abdullah abim. Eyvallah. Junior Küçük Ağa Mehmet. Ben. Velam nerede ya? Böyle eve firar. Şaka işi vardı. Traktörü yıkamadın daha Ali. Ben niye yıkayayım? Ben yıkayacağım. Sen yıkarsın. Zaten en son ben yıkıyordum. Oğlum sen yokken motor ben ucu yaptı. Köpürtüyordum. Ben de koyun yayıyordum. Olabilir. Ben daha da kurtlarla cebelleşiyordum. Neyse ben yıkarım. Şu bıçağı çikomeller. Beyaz bitter çikolatası. Arkadaşlar bunun bir annesi vardı sarı. O sarı renkteydi. Çok güzeldi. Bizim eskide köpekler neydi? Aristo vardı. Aristo ayrı bir şeydi. Sarı da ayrı bir şeydi. Böyle arkadaşlar. Bir de arkayı gösterelim. Evet arkadaşlar iniklerimiz. Annelere. Yaz arkadaşlar güzel projelerimiz var. Çiftlik projemiz falan. Çok büyük çiftlik değil de al işte. Oğlum. Oğlum çapar. Arkadaşlar etrafta da kar kalmadı. Tarlalar açıldı filan. Normalde başkalarının göceklerine sokmuyoruz. Burada tarlalar biz yapıyoruz ondan. Giriyorlar. Bayağı arkadaşlar iyice yağmur yağdıydı. Ha biz bir de bu alı da temizledik arkadaşlar. Traktörden şuradan geliyorduk asistan kepçemizden. Şuradan kapının ağzına yanaşıyoruz. Oradan içeriye atıyoruz. İçeri yok kova. İçeriden kovaya atıyoruz. Arkadaşlar şu satılıkların arasında bir bu var. Haskangal. Koşuklarımızın biri bu arkadaşlar. Fiyat ve detaylı bilgi için yorumlara koşuk fiyatı yazarak numara falan yaz. Daha işte ne diyorduk ya? İşte irtibata bizden geçebilirsiniz. Ha bu da bizim yakışıklımız. Çok akıllı. Değil mi oğlum? Abi de onu Bizim koçlar hep akıllı la. Hep elimize geliyor. Kuzularımızdan. maşallah. Allah olmayana da versin. Amin amin. Kuzuyu abim eline aldı ya. Bakıyor da. Abi flash nasıl yakılıyor? Onu şey durdur. Başka. Böyle arkadaşlar. Geçen
Arkadaşlar keçileri koyunların içine keçi bakanları keçicilerin çoğu biliyordur. Keçilerin genellikle hepsi kürüne çıkar. Bunlar da çıkıyor. Güzel. Kürünlerin anasını ala diyorlar. Abi ürkütme koyunları. Baba şey yapalım. Sarıyı da göstereyim. Olay yakaladım. Aha bizim oğlağımız. Ne tatlılar. Teke de ablama bakıyor. Şu teke arkadaşlar aslında kahverengi de karanlıkta olduğu için siyah gözüküyor. Boşluklarımız bir arada. İşte arkadaşlar dediğim gibi satılık. Görüyorsun ha? Böyle arkadaşlar kürüne çıktı. Etrafı izliyorlar. Öyle.